Falla. Escucha. 301. Vamos al frente. Hasta que calienta y ya deja de fallar. Para el principio empieza así a la explosión, explosiones. Anasta. Anasta no tiene fuerza y tiene ese problema. ¿Ves? Vuelve a traer. Acá funciona bien. Acá no tiene ningún problema. Pero Anasta, ¿ves? Yo sé lo que es. Porque este no es el primer Peugeot que le pasa lo mismo. Este es la sonda Landa. No. Ahora la historia es que no sé si es esta o la de atrás. Así que ese de laburo tengo hoy. Peugeot. No he visto, ¿eh?